Pini neli Nihang Nitur ahavar mate North East ahavar along kedo Tiwa akhei mate Lalung pu isi akhei barim aputhak lamjir kachethanji aphansi kabor-i. Tiwa pu kachipu akhei atum lake India adet along Nihang Nitur ahavar arlo isi akheiso amen. Laso akhei aphan Lalung puta pu. Lapen laso akhei atum araje mumang alam kaningje pen langdamsi Tibeto-Burman aro pusi thekser atum pen pangthek pen hokponlo. Lapen non mamat Assam adet arlo ke laso akhei aphan Scheduled Tribe pusi pangthekponlo. Tiwa mate Lalung pu kachipu akhei atum non mamat Nihang Nitur ahavar arlo Assam, Meghalaya, Arunachal Pradesh lapen Manipur ahavar mate a-states alongsi kedo chihijiklo. Laso angbong pen laso akhei Assam along henlo kedo aphai ke-ongnei. Tiwa mate Lalung akhei atum amena aphan Tiwa pusi chi-irlo mate chipulo. Bonta Assamese Buranji mate Assam aphurkimo along lapen colonial literature lapen ke India adet a-constitution along ke laso akhei aphan Lalung pusi tokponlo mate pangthek pen hokponlo. Tiwa akhei atum alam kaningje kedo kethak kachihijik lapen akur ajon pen langdamsi ro-ni an kethakpon dolo. Ero lake thoi along kedo atum lapen non ero abang lake inglong along kedo atum. Aphrangsi thoi along kedo a-Tiwa atum aputhak chethandam sinang. Thoi ahavar along kedo atum ke Brahmaputra alangroi anitur apam malomsi kedo aphai ke-ong. Pudam lonang, Morigaon, Nagaon, Hojai, Kamrup, Sibsagar, Jorhat, Lakhimpur lapen Dhemaji arongsopi heihui alongsi kedo lapen Tiwa atum kedo kachihijik mate kedo adim aphan ke latum Tiwa shong mate Tiwa ahavar pusi chipu pen chehokponlo. Jutang jubat lapen nim rokom anat le langdamlote thoi ahavar along kedo a-Tiwa atum ke alangtum pen thoi dorapet akhei mate thoi aso atum pen jasemet ke Assamese akhei ajutang jubat lapen Hindu anim rokom kirimdun aphai do-o si thekponlong. Son thakthaksi thoi along kedo a-Tiwa atum ke ke-ongdung atum amena alam kachiningjeje mate kachethekthe aphai do-o lapen latum Assamese alamsi amena alam pu chehokponsi ningjebomlo. Lapu voiphit setame thoi akung mate inglong along kedo a-Tiwa akhei atum ke amena alam chethek lapen ningjebomlang. Thoi along kedo a-Tiwa atum ke sopinso atumsi kurjon setame kelong lapen latum akur lake Manta, Dekaraja, Deoraja, Bordoloi, Kongor, Doloi, Kakoti, Deka, Deuri, Bhuyan pu heihui henlo. Non abangke puthot inglong along kedo a-Tiwa atum aputhak le chethandam thulonang. Inglong along kedo a-Tiwa atum ke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong district arlosi kedo. Inglong along kedo a-Tiwa atum ke amena alam chethek pame lapen so-arlo atumsi kurjon tame kelong. Latum akhei along isi achor atum jongsi chepachor cheparuplo pulo tangte, pinso abang amethang ahem che-osi arloso mate apiso ahemsi chedun nangji, lapen latum asomar anta arloso mate apei akursi chetokji. Seta non malom ke kaprek akhei atum pen kedo chingvoi-olo, lapen sopinso atum kur kelong akhei atum pen kedo rapet ajoine penang an atum ke sopinsosi kur kelong, lapen so-arlo ahem kedun mate kobja pu ajutang abang kirimre aphai penang an dolo. Sonsi penang an so-arlo atum ke chepachor cheparupdetlo pulo tangte, pinso ahem chedunsi osomar an setame apo akursi pachetokdet titi. Laso ajutang aphan ke Tiwa alam pen ke pohari liva pusi kipu. Tiwa akhei atum ta kaprek inglong aso akhei atum ason thakthak amena a-script mate adak ave, lapen Christian missionary atum pen ajok Roman adak thanponsi non an setame inglong along kedo atum ke Roman script si kirim lapen thoi along kedo atum ke Assamese a-script si rimponlo. Inglong along kedo a-Tiwa atum penang an ke Christian adhorom kirim atum ta do, lapen penang an ke cho-arkli chophijo anim rokom setame kirim atum do. Tiwa akhei atum anim rokom, jutang jubat lapen arnam arni kenangsot nei lake Pisu mate Bihu phong kethom, Sokra Phuja, Yangli Phuja, Vanshuwa, Jonbeel Mela lapen Kelangkhon Phuja henlo. Tiwa akhei atum alun tomo, jutang jubat lapen nim rokom lake ingchopik pusi thekser atum pen pangthek ponlo. 2011 aningkan a-census ateng pulote, India adet along Tiwa akhei atum aphai 3,79,001 an malom do. Laso angbong pen ke-ongdung atum ke thoi alongsi dolo. Sonsi, laso aningkan mamat a-census ateng pulote, Tiwa alam kaningje aphai lake 34,800 anvet. Laso akhei aphan 1950 aningkan si Scheduled Tribe pu hok ponlo. Bonta, Karbi Anglong lapen Dima Hasao Autonomous District along kedo a-Tiwa atum aphan ke laso avarsai pi ponpe mate hok ponpe. Bonta, 2002 aningkan ansi la district hini along kedo a-Tiwa atum aphan ke Scheduled Tribe pu kehok ponlang. Bonta non anta Meghalaya along kedo a-Tiwa atum aphan ke Scheduled Tribe pu hok ponpelang. Inglong along kedo a-Tiwa atum ke ke-ongdung aphai ke amethang alam ke chiningje thek-et saide. Kaprek akhei atum ason thakthaksi, Tiwa akhei atum setame kacharli anatthu ke paphrang dunbomlo. Nihang nirep along kaprek kaprek a-inglong aso atum ason thakthaksi, katiki kanghoi asai tame klem pon-o. Sonsi, inglong arit choklem dunsi, arphek, hanso, thoithe bonghom, thengthe birik heihui chotiki dunbom. Rat chari anat langdamlo pulotangte, thoi along kedo a-Tiwa atum aphan amena kachariji aphan mate Tiwa Autonomous Council pu amen pen 1965 aningkan pen jakong piponlo. Bonta, inglong along kedo a-Tiwa atum aphai kijumhek ajoine, laso ajakong abang longponpedetlo. Puvoiphit setame, Karbi Anglong Autonomous Council along abang ke inghoi isi an non mamat arjap dunbomlo. Tiwa akhei amena akeng pen kacharjap thek pameji aphan, rat chari anatthu lapen lo kacharli anatthu kengkam kachejordun pangtui muchot nangjilang. Tiwa akhei ta khei sopenak apotsi, khei akesung, akejoi lapen kelong nangji avarsai heihui aphuthak, ase angtong angsong an kepaleji aphan sungkrung binong. Lapu-ansi Tiwa mate Lalung akhei aphuthak alamjir ingtonkoklo, kardom. Here we go.